Halo guys, balik lagi bersama saya Pandu. Oke guys, di video kali ini saya akan unboxing sebuah portable vocal booth ya guys, buat mic kondensor. Oke, sebelumnya jangan lupa untuk like, share, dan subscribe terlebih dahulu guys, biar saya semangat untuk membuat konten. Oke, kita bakal unboxing sekarang guys. Nah, ini kita udah ada guys, kita bakal unboxing saja portable vocal booth. Oke. Dalamnya ada apa aja ya guys ya. Oke. Ini kabutnya ya guys. Coba. Nah, ini dia portable vocal booth dari Recording Tech ya guys. Ini 3 pintu dan ada juga yang 5 pintu ya guys. Yes, ini guys dari Recording Tech. Oke, setelah ini ada apa lagi? Ini buku panduannya, cara memasangnya. Terus juga kita dapat ini guys untuk pasangnya. Taruh sini. Oke, kita coba pasang dulu ya guys. Ini kita singkirin dulu. Guys, kita ambil stand mic ya. Nah, untuk pasangnya untuk pasangnya yang di sini ya guys ya, bukan yang di sini. Kita coba biar kelihatan guys. Ini dipasang aja guys ya. Ya sudah pas. Kita pasang ini guys. Untuk mic-nya ini juga bisa dilebarin. Seperti ini guys. Kita ambil mic di mic kondensornya. Oke, PM800. Taruh sini.
sesuaikan aja ya guys. Nah ini bisa kalian belakang. Guys, ini lagi juga bisa guys. Nah guys, cukup sekian dan terima kasih sudah menonton video ini, cara pasang dan unboxing VocalBoot portable dari Recording Tech. Oke, jangan lupa subscribe, like, dan share dan komen.